That le bendera gob ban. Keupeue bendera le that. Ya. Padit ribèe ôn na nyan? Padit ribèe ôn na? 10 ribèe ôn? Nyan lipat mandum? Lipat mandum, cuba. Karena bendera nyoe bendera bangsa Aceh. Saja ya. Nyoe memang cit le. Nyoe ramé ureueng Aceh nyang memang mantong peduli keu bangsa Aceh. Neubi lôn meusiôn nyan teuk beuh, bèk keu rumoh beuh. Dan nyang peudong nyan peue bang aki ya, patu peue ya? Aki lôn tuan. Aki palsu? Nya. Oh. Musibah ron bang, mupok Honda bang. Awai. Payah boh aki palsu. Nya, boh aki palsu. Allahu Rabbi. Ngon di hana-hana aki, hana jaroe, tapi tetap bendera PA na lipat di droeneuh. Lam partai Aceh nyoe karena partai bangsa Aceh. Oh, lagèe nyan, bang. Oh, na lôn kalon susun lôn kalon. Oh, ma, le that goe bendera. Oh, ma. Oh, jadi kiban nyan neujak-jak nyan payah tungkat? Hana, lôn trok aki nyan lôn jak ju. Trok aki nyan? Ya. Oh. Buat lagi, bang. Pat asai droeneuh, bang? Lakèe meu'ah, bang. Kadang-kadang. Pat gampông ni? Aceh Timu. Ya. Pu kecamatan pu di? Kecamatan Simpang Ulim. Simpang Ulim. Di watèe musibah, watèe konflik nyan, putôh ju aki droeneuh? Hana, hana putôh. Sakét na, ya? Luka-luka. Luka. Ipeuubat berarti payah amputasi. Ubat-ubat, nanti boleh lé, makajih. Payah koh. Tapi hana lé ngon jak. Oh, lagèe nyan. Seulama nyoe na peurhatian keu droeneuh dari peumimpin-peumimpin Partai Aceh ataupun GAM na? Oh, leubeh that na. Na? Na. Berarti bri aki nyoe sagai? Man, gantoe aki biet-biet pane mungken, eh, bang? Gadôh aki, gantoe aki, gadôh jaroe nyang na 4 bloe. Nyan, ureueng nyan nunggalan na ék Honda tiga. Nyan ék Honda leupah. Meunyoe lôn ék jarang kèk nyoe deh, leupah. Meunyoe lôn ba jih cit. Iya nah. That jai bendera. Gèt lah, bèlè tuwoe lôn bunoe. Bunoe peugah nan Bang Man. Bang Man nan droe. Nyo, nyo. Bang Man, ya? Nan lôn. Bang Man Simpang Ulim. Peue nan? Kini, peue nan? Nan lôn. Nyang turi lé gob, lé ureueng. Sulaiman. Lé ureueng? Nyoe jinoe ka iboh nan lôn si Man Puntong ka keuh. Bèk meunan lah, gasa that Bang Man Puntong. Gampông nyoe pat? Gampông lôn. Simpang Ulim. Simpang Ulim. Bang Man Simpang Ulim mantong. Hai peue puntong sabab ka puntong lam kandong droeneuh. Bukan lôn peugah teuma, memang lôn ka puntong. Ka iboh ka keuh. Nyoe bak lôn peureunah na kuhôi Man Puntong, jenderal kuhôi droeneuh, Jenderal Sulaiman. Gèt meunan, Bang Man Simpang Ulim beuh. Terima kasih beuh. Hai nyoe lôn video droeneuh, nan teupeu deukon. Ingin keunoe ilèe? Lôn hana lôn teupeu. Lôn video beuh. Oh. Lôn lakèe meu'ah nyoe hana peue-peue beuh. Gèt dah. Supaya rakan-rakan tanyoe dari Partai Aceh ban sigom nan guru Aceh. Kadang-kadang meurumpok droe bak jalan geuturi, ndeuk kan? Ya. Bèk geupike soe, geupike ureueng mita seudeukah, ureueng jak lakèe pèng 1000 geupike. Cit kalon keunoe sigoe nak kalon wajah nyan, Bang Man. Nyoe rakan geutanyoe, nyang meurumpok bak jalan, neutegur, neusapa, neubi kupi meunyo na. Kok Panama sampai kupi. Kan? Terima kasih Bang Man, beuh. Oke. Assalamualaikum.